Kia ora mai anō. Hei tuatahitanga ka pāhongia mataoratia te poitarawhiti a te Kapa Tāne o Aotearoa i te poutūmārōtanga o ngā hāora mātakitaki āpōpō. Nō rātou ka tuki ki ngā tino hoariri ki a Ahitereiria ki te taiwhanga Spark. Ko te kapu whutupōro wāhine o te ao anō e haere ake ana, nā reira e hono arorangi mai ana ko tētahi o ngā tino māngai hākinakina Māori i ngā tau, ko te ika-a-whiro anō o te ao pāpāho, ko Hēmana Waaka. Kai te pāpā, Hēmana e, tēnā koe i tō hono mai ki Te Karere i tēnei hāora. Tēnā koe Stephanie, tēnō pai te kite atu i a koe no te pouaka whakaata, me me hoki mahara rā i te wā e hoki mai ana tāua i a Waka Uia. Tēnā rawa atu koe. Tāua tahi, he oranga ngākau te kōrerorero anō ki a koe e Tā. A kāti, kia tīmata tāua ā, ki te poitarawhiti tāne, ā, ko te kapa Aotearoa tērā, ka tuki ki tērā o Ahitereiria. Ko wai ka toa ki tō mōhio, ka mutu he aha koe e kōwhiri ana i, i taua kapa rā? Tuatahi, ā, he pātai ātaahua tēnā nā te mea, kāre anō i whai wā ki te whaiwhai haere ki nā tāne e poitarawhiti ana, o netipōro rānei, ki te iwi moemoeā. Nā reira, he pōhēhē katoa wēnei e kōrero e puta atu nei Stephanie, ā, ahakoa ki tai a rātou e play ana ki nā, ki nā, ki nā, ā, wā tātou wāhine toa i nā wiki kua pahemo. Ā, ahau, ki ahau te, te ātaahua, o te kite atu i a rātou me te, me te, me te pai o nā tinana ki te pūpekepeke haere, ki te whiwhi haere i te pō, he tere, he tere ki te, ki te koea, ki te karo, he tere ki te, ki te tami nā pāhi, nā reira, ā, hiahia ki a rātou, ki te taha i te iwi moemoeā, e tāma, ka tau ka mōhio he, he tīma netipōrono kē tōna, tōna iwi moemoeā, Nā iwi moemoea, he uti pōro riki kē tā rātou, ka rātou e moho ki te play he pō. Ko te tūmanako he tika tāu hono ko hau e whakapae ana mena e wāhi tata atu ana ngā tāne ki te kapa wāhine o Aotearoa e kore e kore he tukinga nui e haere ake ana. A kāti, koinei te wā tuatahi ka pāhongia tēnei momo tukinga, te poitarawhiti tāne, ki ngā hāora e kaha mātakihia ai te pouaka whakaata. Kua roa hoki tēnei e tāria ana e te iwi whaiwhai i te poitarawhiti, he pēhea nei ō whakaaro ki tēnei huringa o te tai? Ā, e noho ana hoki ki taha ki te tiaki, ki te tiaki mō te aha. E pai ake i a ēnei kua kuhu kē tātou kei roto i te nā tau hou me nā hākinakina hou kua kuhu mai, nā reira he pārekareka ki te mātaki atu i wēnei tūmomo tākaro ahakoa tāne, wahine. E nā te mea ki te kaha nā, nā wāhine ki te play hutupōro, kāti he aha te hea o nā tāne e kore e kaha ki te play, ki te play netipōro. Nā reira, pai rawa atu ki ahau te, te, te mātakitaki. Tino pai. Koia, ka mutu kahore pea he korero honohono i tua atu i tērā kia tahuri ake tāua ki tētahi ō tino kai, ki te ao whutupōro, ā, e kore e kore e kaha whāia ana e koe ko ngā tukinga i te kapu whutupōro wāhine o te ao. He pēhea nei te taumata o ngā tukinga, o ngā kapa ki tāu i kite atu ai i tēnei wā e tā? Ā, rawe tēnā pātai. Ā, ā, tēnā kia whakarāpopotohia tā rātou tākaro tuatahi, arā, i Eden Park. Ā, i reira ka kite au te ihi, te wehi, te wairua, te mauri o tō tāua reo e hakahia mai ana i runga i te papa tākaro. Ā, e āhua tūtū ngā makawe o toku kakī i te ātaahua me te, te, te rono atu i te wairua e rere mai ana i te pouaka whakaata. Ā, koinā te tohu, ā, ki ahau, Kai roto ki ō rātou hinengaro, kai wīwī, kai wāwā kē e whakapau kaha ana ki te puta i tā rātou haka ātaahua, ana, nō muri rā anō ka hoki kia tīmata kē te tākaro, kai te hoki haere tonu mai ō rātou wairua mai tā rātou haka. Ana, ka kite koe āhua 10, 15 meneti rā anō, kātahi anō rātou ka āta tau ki te play hutupōro. Nā reira, tērā pea he kaha tā rātou whakapau rātou ngākau, ki te haka, kāre he aha. Te mea nui kē, i hoki mai rātou ki te play hutupōro, ko tērā tērā. Tuarua, ko te tīma kei te, kei te hiakai rātou ki te, ki te, ki te, me kī, ki te ruturutu, ki te karawhiuwhiu o Ingarangi. He aha, he utu tēnei nā te mea, i haukerekerehia rātou e Ingarangi i tērā tau, otirā me Wīwī. Nā reira, pēnā ko hau te, te, kei roto i te tīma o Ingarangi, e ka hua mataku tonu, ka hua whakatūpato tonu ahau nā te mea, kātahi nei te tae tīma tino ātaahua rawa atu o tātou wāhine. Kua kuhu atu ki roto i tēnei tonomana, Steph. Ka pai. Nā reira e whakapono ana koe ko ngā mamaku ērā ka puta ngā ihu? Kāre he raruraru. Kāre he raruraru. Ki te whakapono koe ki te Atua, kai te whakapono ki a rātou, e ka tae rātou ki te mutunga rā anō. He aha ai? Nō tāua te kāinga, kai mua rātou o rātou whānau e tākaro ana, kai reira nā whānau e ūmere ana ki a rātou. Nā reira, ehara ko te poraka anahe, engari ko te whānau kei kai te taha e āwhina atu ana, e tautoko atu ana i a rātou, me tā rātou hiakai kia wikitōria rātou i te wā kāinga mō te tuatahi o nā ipu o te ao. Kia ora. Kahore pea he kura akiaki i tua atu i tērā, nē, i te tākaro ki te aroaro tonu o tō whānau, ā, ki tōu anō papa. Ā kāti, e te pāpā, he mana wāka nāu i rangatira ai a Te Karere i tēnei rangi. Kia ora rawa atu koe i ērā kura whakaaro, ā, otirā i tō whai wāhi mai i tēnei hāora. Tēnā koe Stephanie, piki te ora ki a koe, ki a koutou katoa. Ngā mihi.